Happy People, Vicky akan memberikan rekomendasi lagu-lagu yang enak banget didengerin semasa Valentine sesuai dengan lagu-lagu favorit Vicky Shu. Yang pertama pastinya ada sebuah lagu yang sudah lama sekali. I wanna be loved by you, just you, nobody else fits you. Dari Marilyn Monroe, dan pastinya itu lagu seru banget, centil, dan serasa ingin dicintai selalu. I wanna be loved by you, just you, nobody else but you. I wanna be loved by you, alone, boop-boop-be-doo. I wanna be kissed by you, just you, nobody else but you. Yang kedua ada lagu When You Tell Me That You Love Me dari Diana Ross. When you tell me that you love me. Lagu itu sangat romantis dan menunjukkan sebuah kekuatan ketika dicintai. Yang ketiga, sebuah lagu yang sangat-sangat saya sukai, judulnya adalah I Don't Wanna Miss a Thing. Gak tahu kenapa setiap mendengar lagu ini, saya selalu mengingat almarhum ayah saya. Karena lagu ini mempunyai kekuatan selalu dan membuat saya selalu mengenang kenangan-kenangan indah bersama almarhum ayah saya. I saw it through without exemption. I planned each charted course. Lagu berjudul My Way dari Frank Sinatra merupakan lagu kesukaan saya juga dari kecil. Lagu tersebut juga sangat-sangat romantis dan sangat cocok didengarkan ketika Valentine. Yang kelima, pastinya lagu untuk kalian yang selalu memiliki kenangan terindah bersama mantan atau apapun, lagu dari saya sendiri judulnya Kenangan Terindah. Kutemukan hidupku bagiku.